Nende päralt on täna kuldmedali saatuse otsustamine grupisõidus Viljandi Metall Eesti meistrivõistlustel grupisõidus. No nii tulevad piloot, mootorratturid annavad märku ja rahvas on siin sadade kaupa tulnud. Aitäh teile, Viljandi rahvas! Madise hääl on nagu nii pealuu sees, et vahepeal pärast rattavõistlusi kuuled seda veel nagu unenägudeski. Aitäh teile üle Eestimaa kohale tulnud rattaspordisõbrad, te näete tõelist maiuspala. Jalgrattavõistlusi ilma Madise hääleta on kui muusika ilma meloodiata. No nii ja liidid on jõudnud siia finisi sirgele. Madis on rattavõistluste elav leksikon. Ning selgitatakse välja praegu Eesti meistrivõistluste kuldmedali saatuse. Madis Kivilo on täiesti asendamatu vend, ta on iga võistluse kvaliteedimärk. No nii, Alo Jaagile tuleb ja Alo Jaagile säämisel number 93. Alo Jaagil on Eesti meister Peeter Rõõmedal. Ja kõiki neid tema toredaid väljendeid, kuidas ta inimesi ergutab, et see on üks osa nagu Eesti sellest rattavõistluste atmosfäärist. Alo Jaagil Euroopa mängude hõbemedali võitja tuli, nägi ja võitis täna ilusas kaunis päikesepaistedes päevad täna 30. juulil oma teise Eesti meistri kulla jalgrattasõidu kuninglikul alal grupisõidus. Isegi kui ühtegi pealtvaatajat ei ole, siis kaugelt kuulates on siuke tunne, nagu oleks mingi hirmus üritus käimas, sest Madise jutt ei lõppenud. Seejärel Hugo Korsel numbrite 65 kandev rattur esindamaks. See tuubi teinud temposõiduga grupisõidus Eesti meistriks kroonitud. Kes on Madis Kivilo, keda 10 000 ratturid, fännid ja pealtvaatajad kõlaritest kuulevad? Madis Kivilo on Tiigri aastal sündinud lõvi, eks lõvid teatavasti naudivad tähelepanu ja ma mitte selle tähelepanu pärast ei tee seda tööd, vaid see meeldib mulle väga. Et aru saada, kus me oleme, tuleb minna algusesse. Algusesse, mis süütas leegi, mis on põlenud eredalt juba 30 aastat. Ma elasin Nõgerusavoosis, see on niisugune sportlik seltskond. Päeva tehti tööd, õhtul mängisid mehed palli, tõukasid kuuli, viskasid sangpommi, tõstsid kangi. No mõistetavalt sai kõiki reportaaže kuulatud, mida raadiost kuulda oli ja Gunnar Ololei oli nii kõva tegija. See oli nagu süst mulle. See nii mulle meeldis ja ma kogu aeg mõtlesin, kuidas ma ise saaksin rääkima hakata. Ja mäletan poisikesena juba võrkpallilahinguid näiteks, mida seal peeti, võrkpallilahinguid juba kommenteerisin. Siin Tallinn, Pirita Kose Kloostrimetsa ringrada, Kalevi suursõit. Kuidas see mul läbi ihu jooksis. See emotsioon, mismoodi muidugi seda reportaaži tehti, no see oli ikka, see läks ikka nii korralikult kõrvade vahel sisse, et see oli fantastiline elamus. Ja just see emotsionaalne selline rääkimine meeldiski meeletult. Ja süst oli saadud ja sealt ma selle pisiku saingi. Kuid tee Vikerkaare all olevale kullapajale ei ole olnud otse. Madis teadis, mis talle meeldis, kuid nagu ikka, on iga noore poisi unistus saada tippsportlaseks. Ja no esimene unistus oligi mul saada tegelikult kiiruisutajaks, sest 1964 tuli Antson Innsbruckis olümpiavõitjaks ja enamik poisse, kes uisutasid, tahtsid tema sarnaseks saada. Aga kuivõrd uisutamine ja jalgrattasõit oli nagu paralleelsed alad, siis rattasõit hakkas mulle tõesti meeldima. Ma olin 15-aastane, kui ma täitsin täiskasvanud esimese spordijärgu veel turistirattaga sõites. Ja no hilisemalt juba hakkasid tulemused ka tulema ja ma tõesti seadsin endale eesmärgiks, et olümpiale pääseda. 1972 olid Münchenis olümpiamängud ja mu suureks eeskujuks oli Aleksandr Kusjatnikov, kes oli minu eakaaslane ka 1950. aastal sündinud ja kuivõrd Saša Kusjatnikov oli juba nii kõvasti liidukoondises liikunud, siis ma pidasin ka võimalikuks, et kui ikka korralikult treenida, miks mitte sinna sattuda. Kuid paraku ei õnnestunud Madisel olümpiale pääseda.
Seistes teelahkmel tuli otsustada, millist rada mööda edasi minna. Jäi realiseerimata ennast suures spordis. Tol ajal jah, majandusteaduskonnas Tartus õppides ei olnud võimalik, nii nagu meie prodekan Kuuse Manniks teda hüüti, ütles, et poisid, koos Jüri Maldiga, mu parima sõbraga läbi aegade, kes paraku 84. aastal autoavariis surma sai, me ühel kursusel õppisime ja mõlemale tol korral öeldi, et valige, kas tahate sporti teha või tahate õppida ja kuivõrd üks kursus oli ülikoolis käidud, nii tuli ennast paraku ohverdada, nii et. Nagu ikka, on saatusel omad plaanid. Need plaanid tõid Madise taas rattasporti. Tema tee tagasi oli läbi kohtunikuameti, mis uuesti omakorda sütitas 11-aastase poisi sisse jäänud unistuse saada kommentaatoriks. Ja kui ma juba kohtunikuna ringi liikusin, siis ma nägin, mismoodi Aare Greilis ja Eerik Lillo, suured korüfeed, rääkisid, tekkis mul kohe mõte, ma tahaks ka rääkida. Ja 1986. aastal mäletan, ma olin kohtunikuna väga palju tööd juba teinud, 1986. aastal oli Dünamo üleliidune meistrivõistlus siin Tartus. Tehti mulle ettepanek rääkida ja ma olin üliõnnelik, et sain. Ja sealt see asi hakkaski. Ma sain sellest ikka, ütleme niimoodi, hea kaifi. Ja ma ootasin kohe peale seda ettevõtmist, ootasin juba järgmist ja eks neid pisitasa siis aastate jooksul tulid. Ja 1989 näiteks, kui Otepääl olid Tehvandi ringipallurite liidu meistrivõistlused profidele grupisõidus, siis ma juba seal tegin ja nii nagu hinnangud olid, siis super hästi, nii et sealt ma innustuse sain. Haruldane jutupaunik, valdab väga hästi teemat, eriti jalgratas. Mina olen taga koos seda tööd teinud üle 20 aastat. Kogemust on nii palju, aastatega kogenud, et ettevalmistus varasemalt ära tehtud ja küljest läheb lahti. Mis seal Pärnamäel toimub? Ma ei tea, on ka nii või? Vallastavad ma ei kuulnud. See jõudsid tehtud raud. Sul oli viisaks ju. Niisugusel tuuril on muidugi ääretult oluline, kui sa sõidad nii pikka maad, sõidad ühest linnast teise linna, siis teist võimalust ei olegi, et pead ajalt rääkima inimestele, sest muidu läheb see karavan mööda ja inimesed ei tea, millise üritusega tegemist on. Nii, hommikusöök on söödud, valmisolek number 1, vaata, mis kell on praegu, kell on 9:47, nii et 13 minutit veel ja siis tuleb mikrofon haarata ja pihta hakata. Vaatan üle, millised tiimid, mis kellaajal peavad presentatsioonile tulema. 14 võistkonda, 2 pro-kontinentaaltiimi, 6 kontinentaalset profitiimi ja 6 rahvuskoondist. Vaatan täpselt üle, mis kellaajal keegi poodiumile peab tulema, seal annavad nad allkirja tunnistuse kohta, et osalevad täna ja see on väga oluline, sest igale meeskonnale on ainult 2 minutit ette nähtud, nii et selle jooksul tuleb kiirelt vaadata siit, kellega tegemist on, kõik nimed ette lugeda ja anda siis rahvale teada, millised tiimid ja millised ratturid täna osalevad. Ja kogenud 39-aastane Vitalis Kornilovs. Suvine võistlusgraafik on tihe, võistluse järel. Kuna Madis on rattavõistluse kommentaatorina elav legend ning kannalastujad puuduvad, jätab see ka pereelule oma jälje. Jah, eks see rattasõit ja kohtunikuna, mida ma üle 30 aasta tegin, eks see muidugi jättis oma jälje pereellu küll. Tegelikult elab ta 100%, 200% jalgrattale.
nüüd kujutage ette, kui teie käite rattavõistlus, teil on nii äge reporter, eks ju, teil on nii lõbus. Aga kui te edasi mõtled, see reporteril on teine pool ka, kes samal ajal istub üksinda kodus. Ma kõik need nädalalõpud mingil võidusõidul kuskil olen ja see karussell hakkab siin veebruarikuust juba pihta ja kestab kuni novembrikuuni välja. Tegelikult see on päris kehvasti, minu jaoks. Et mulle see päris hästi ei meeldi, muidugi ma saan aru, et ta peab käima ja kõik ja tal on hea ja ta elab selles ringkonnas, aga mina paraku olen sellel ajal üksi. Eks elus on ikka niimoodi, et tunnen, et vajaka jääb ikka päris palju. Nii et ja just see periood, et kuna mina olen õpetaja ja minul on suvi nagu vaba, siis on temal see kõige suurem hooaeg ja nii et sellest see on nagu natukene paratamatus. Kui nii võib öelda, läbi väikese kaotuse valu, muidugi ka elukaaslane sellega lepib. Kes saaks paremini öelda, mis on Madise X-faktor kui tema elukaaslane, kellega ta on koos olnud juba 30 aastat? Ma arvan, et selleks X-faktoriks on see meeletu energia, hea suuvärk. Nagu ta võistlustel, ega ta vist kinni ei pane seda, ma ei teagi, kuidas ta suudab, sest ta tegelikult lausa röögib. Siis kui ta helistab, kui võistlustel läbi, siis mul on vahest tunne, et see milleks on neid mikrofone või võimendus üldse vaja, sest mul tundub, et ta räägib ilma nendeta. Starti kutsutakse esimese Eesti rahvuskoondise grupisõidus Eesti meistriks kroonitud 2015, 2017 eelmisel aastal lõpetanud Mihkel Reime järele teise kohaga. Selline sõit. Päris korralikult raskes olukorras nii Karl-Patrik Lauk kui ka Martin Laas võtavad selle hunt. Hea maine nagu või tuleb, eks sellest endast tuleb, aga kui ta koolis käis olümpiat tegemas, siis tegelikult küsiti, et kes on see härrasmees, kes niukse ilusa diktsiooniga räägib. Jürgi Vilmadis. Kiirelt liiguvad praegu laskumisel ja jõuavad järele esimene kolmikule, aga veel korra mainides tuleb lisaks veel 5 korrale seal pikajala tõusule sõites ka 6. korda minna, sest kui ratturid praegu tulevad ja lõpetavad 4. 13,7 kilomeetri pikkuse ringi, peavad nad viimasele sama pikale ringile minema. Näete, siin läheb Kert Jõeäär. Aga kui ma ausalt ütlen, ma ei teagi, kuidas see vaikselt muudkui läks ja kasvaski hästi suureks. See tunnustus ja see ahetamine, kui ta meil koolivõistlusi läbi viis olümpiamänge, see, et kes see inimene on, et terve kool nagu vaatas ja kuulas ja see on kindlasti niisugune väga-väga lahe asi. Kuid mis tõmbab Madist ikka ja jälle võistlusi kommenteerima? Ma ootan seda seltskonda, see on väga lahe seltskond, aga muidugi näha neid lapsi, kes uutena treeninggruppidesse tulnud on, neid, kes varasemalt on juba alustanud, mismoodi nende areng on toimunud. Mõni poiss kasvab aasta jooksul 15 sentimeetris, ei tunne poissi äragi. Kert Jõeäär, Peeter Roos, Alo Jaakin, näete, Viljandi kaunis järv on siin taustal. Kui nüüd ühele nimetajale tõmmata, siis see ratturite pere on justkui minu pere ja ma tahan seal peres olla. Augu rolliraja järjekordse tõusuna nii, kas õnnestub? Vaatamata kiirele elutempole leiab Madis aega ka rattaga sõitmiseks. Eks ma pisitasa muidugi liigutasin kogu aeg ennast, aga päris mitte nii aktiivselt, et iga päev käia rattaga sõitmas. See oli sajandi vahetusel mul hea sõber, omal ajal väga hea rattamehaanik Kalle Kirsiaed. Ühel hommikul sattusin sõitma, ta ütles, et tema sõidab igal hommikul. Ja mul nagu süstis 2 kõrva vahele, et ma hakkan ka tegema. Ja nii ma ligemale 20 aastat olen hommikuti sõitnud, toimetan oma hommikused asjaajamised kodus ära ja istun siis kusagil 7:30 ajal, 7:30 vahel rattasadulasse ja sõidan tund aega. Niimoodi esmaspäevast reedeni.
ma olen arvestanud, mul tuleb kuskil 250 kuni 300 treeningutundi tuleb mul aastas. Suvel ma olen siin juunikuu algusest kuni septembri alguseni Otepääl, kus mul on Otepää suveelamine ja no seal on ka suurepärased võimalused liikuda seal tervisespordirajal ja ma olen niimoodi arvestanud, et kuskil 5-6 tuhat kilomeetrit sõidan ma aastas läbi. Patt oleks küsimata jätta Madise arvamust Eesti rattaspordist ja selle tulevikust. No, mina arvan, et meie rattasõit on tõusuteel ja ma võiksin küll niimoodi öelda, et viiepallisüsteemis hindele 4. Meil on kogu aeg aegades niimoodi olnud, et keegi on kogu aeg suures pildis olnud. Alates 50-test, rääkimata kuldsetest 60-test, 70-test ja erinevatel aegadel on tõesti möödunud. No kui siin Jass suur tulemusi tegi eelmise sajandi lõpus ja selle sajandi esimesel kümnendil ja kui Jass sadurast maha astus, siis mõnel korral küll võis kellelgi tekkida selline mõte, et no mis nüüd saab Tanel Kangert ja Rein Taaramäe niisugusest väiksest paigast. 2 nii kõvad kutti ja poisid olid tõsised treenijad küll. Ma mäletan, kui nad Otepääl, Audentese spordikooli Otepää filiaalis olid päevased trennid, 4-5 tundi trenni teha, nii nagu Rein Taaramäe. Ma mäletan, ma korraldasin sügiseti Otepääl Apteekrimäel võistlus, see oli nagu sügiskrosside superfinaal. Ma mäletan, Taaramäe oli siis 17-aastane, ta vajutas kõikidele meestele, kes eliidimeestest kohal olid tulnud ja juba siis välgatas mul mõte, et ütlesin ka sõpradele, et sellest meest tuleb hea kott maailma tipptasemel ja nii ta on. On käimas Eestimaa kõige prestiižikam võistlus, Eesti meistrivõistlused grupisõidus. See vast eriti, ütleme, maakeeli ei morjeldagi, sest ees on veel hooaja teine pool. Mõistetavalt selle aasta selline eriline feeling ja emotsioon tuli kevadiselt Tour of Estonial. Taaskord lõppes Eestimaa ratturi võiduga. Mihkel Räim võttis sellel aastal oma esimesed 2 profivõitu. Võttis ju võidu Tartu Grand Prix, mis oli Tour of Estonia teiseks osavõistluseks ja võitis ka tuuri üldkokkuvõttes, nii et seni suurim emotsioon on ehk Tour of Estonial. Jalgrattasport on kindlasti üks maailma ohtlikumaid spordialasid ning igal õigel jalgratturil on ka oma lugu rääkida. Aga ma mäletan siin aastast 2002, kui ma viimati Tartu rattarallile võidu sõitsin ja päris õnnetusse kukkumise sattusin Tatraarust läbi minnes, keerates Otepää poole, et ma seal eesreas sõitsin, oli natukene lohakas, vajusin kruusa peale ja hakkasin sealt nagu kruusa pealt uuesti asfaltlõigu peale tõmbama, ja siis põrkasin kellegi kokku külg maas, tõusin üles, grupp oli eest läinud juba, kohendasin ratast, istusin ratta peale ja hakkasin vajutama. Ja tundsin küll, külg oli puhas, riided olid katki, aga ja lemmad siis sain siis esimesed kätte. Aga püüdsin ka finišit teha, aga ei suutnud seda finišit teha, sellepärast, et jalg oli ikka nii valus. Ja tuli koju, jalg oli hullult paistes. Poeg oli kodus, ütlesin, jalg on väga valus, et koputas mulle kanna peale, ütles, et valus on, ei ole valus. Ju siis luu katki ei ole. Käisin veel nädal aega trennis hommikuti. Jalg läks järjest rohkem paiste. Siis läksin traumapunkti ja avastati siis pindluumur. Mul taheti seal haigla juures panna siit alt tallast kuni siia kubemeni välja. Kips, ma ütlesin, ma pean autoga sõitma, ma ei saa. Läksin Toomas Teeni juurde, tema pani selle kergkipsi siit 6 nädala pärast, pidin siis näitama minema. Lähen traumapunkti, viskan siis sinna diivani peale pikali, aga seda kergkipsi ei saa tavaliste selliste käeridega, nagu kipsi võetakse maha, vaid seda võetakse relakaga maha.
hakkab mul selle relakaga seal laskma, ma tunnen, et mul on jalal kuidagi valus. Ütlen siis sellele ühele, et mul on valus, ei saa olla. Ja arst ütles, et mis asja, kuidas see saab valus olla? No nii valus oli, et mõtlesin, et saaks mingi pulga hammaste vahele, et seda valu kannatada. Ja siis, kui see kips lahti tõmmati, siis oli selle saega lastud jala sisse, nii et tal oli tegelikult haav sinna alla tehtud. Oli selline paari millimeetri sügavune haav, nii et selline kannatuste rada oli. Madis Kivilo, no see on fenomen omaette, et 4. korda on see tsüklokrossi võistlus siin Suure-Jaanis ja eile oli väga huvitav vahejuhtum, kus 2 kohalikku memmekest tulid, potsutasid mulle õlale, et tore, et sa, Aivar, seda korraldasid, aga veel toredam on see, et Madis jälle meie juures on. Tal on nii mõnus hääl ja ta oskab nii hästi rääkida. Meid kokku tuua sai rattatuur, ka täna ei muutu see koos rattatuuri. Me jätkame. Tere hommikust, hea armas Suure-Jaani rahvas! Tere hommikust teile üle Eestimaa kohale tulnud ratturid taaskordsele üritusele siin Suure-Jaanis. 2 päeva järjestikku Eesti höövelliste, Eesti meistrivõistlused tsiklokrossis. Kas peale pikki aastaid jõud raugema ei hakka? Ei ole mingisugust probleemi, hooaeg hakkab lõppema, aga powerit jätkub siiamaani, nii et kõik on hästi läinud ja läheb ilmselt edasi niimoodi. Siin olid erinevates vanuserühmades sportlasi ratturid. Tänane rattalahing on algamas nüüd juba vähem kui poole tunni pärast. Läbi pika elu juhtub nii mõndagi. Me kõik kindlasti sooviks ajalugu kas või natukenegi muuta, samuti ka Madis. Jah, kui nüüd vaadata eluratta tiirlemisele tagasi, siis arvestades seda, et see reporteri töö mulle ja kommentaatori töö mulle väga meeldib, siis ma oleks kindlasti ja läheksin ajakirjandust õppima. See omandatu, mida ajakirjandust õppides sa omandad, see oleks kindlasti suureks plussiks. Kuigi ma tunnen praegu, et jah, ei, tegelikult võib niimoodi öelda, et kindlasti midagi vajaka jääb. Aga eks see aastate pikkune kogemus, see on nagu seda jutuvestmist ja sõna kasutamist lihvinud. Aga kindlasti jah, läheksin ajakirjandust õppima, et olla järjepidevalt selle sees, et mitte mingi muu põhitegevuse kõrvalt seda tööd teha. Samas olen ma natukene õnnelik selles mõttes, et ma olen muus valdkonnas, sest ma olen aastakümnete jooksul näinud kohtunike häid sõpru üle terve toonase Nõukogude Liidu, kellest vähemalt pooled töötasid spordisüsteemis ja kui nad pärast kohtunikuna tegutsesid, siis olid nad jälle sama katla sees. See oli nagu üks supp, mida sa kogu aeg helpisid, kui nii piltlikult võib öelda. Aga mina kõrvaltegevuselt tulnuna nägin natukene teises plaanis ja natuke teist pilti, nii selles mõttes ma õnnelik olen. Rohkem perele pühenduda. Need oleks need asjad, mida võib-olla teisiti teha, aga ilmselt nii kui siin ikka tuleb, millelegi tuleb või kellelegi tuleb lõivu maksta ja niimoodi see, et mul jäi ennast realiseerimata sportlasena, seda olen ma püüdnud realiseerida omal ajal kohtunikuna ja viimased 30 aastat kommentaatorina. Minu tee ilmselt niimoodi määratud käia on ja ma tõesti tunnen sellest rõõmu ja
ma arvan, et ja olen ka veendunud, et ilmselt mingi teine tee ei olekski minu tee olnud. No mu enda elust on selline lugu, keeran siit kaldateelt oma koduõue viivale teele ja eravärvis politseiauto on Škoda, seisab, see tuleb siis sealt üks punase plafooniga inspektor välja, peab mu kinni, keeran klaasi alla ja küsin, mis probleem on, inspektor. Inspektor ütleb, et miks su rihma peal ei ole? No mõtlesin nii noore mehega tegemist, et ma teen temaga natuke nalja. Ütlesin talle, et inspektor, mul on dressipüksid jalas, et miks mul see rihm peal peab olema? No vot, siis sai see inspektor küll väga tigedaks ja kohe momentaalselt ütles 80 eurot trahvi. Nii et tuleb liiklus esiteks korralik olla, rihm alati peale panna, ka isegi siis, kui sul dressipüksid jalas on ja ilmselt ei tohi inspektoriga nalja teha.